Allin p'unchay khuyamasi, kunan noqanchik watiqmanta tarinakunchik Diospaq qillqasqanta kicharinapaq. Noqanchik creena tiyan Diosninchik tatapi, porque chay apamuwanchik atiyta, kallpata, chantapis kusikuyta. Uj runa Nicholas Winton yanapaq karqa ashka judíos wawasta salvaspa wañuymanta. Pay chinkachiq karqa, pakaq karqa kay wawasta mana wanchinankupaq. Kayta pay ruwaq karqa porque munakuq karqa tukuy wawasta. Kay kikin yachayta noqanchik tarispa kasun kunan Diospaq qillqasqanpi. Chayrayku mask'ay Bibliaykipi kay libro de Primera de Corintios capítulo 13 versículo 13pi niwanchik. Wiñaqpaq kaqkunaqa kinsa, Diospi creena, Diosmanta suyakuna munakuypiwan. Chay kinsantinmanta munakuy astawan importante. Munakuywan noqanchik ashka cosasta ruway atinchik, yanapayta khuyamasinchikta, chantapis Diosman graciasta quyta. Mana sunqunchik ukhupi kaqtin kay, noqanchik pantakusunman huchachakusunman. Chayrayku kunan mañanayki tiyan oracionpi munakuyta Diosninchikman. Ama faltaychu k'aya, noqanchik watiqmanta tarisun uj yachayta Diospaq qillqasqanpi. Diospaq bendicionninwan kaychik kunan día.